Ja on ikkagi kuju muutunud. Aga üldiselt on ikkagi see hea, vana hea Mustangi ära tundmise rõõm on olemas. Kui neid hakati tegema natukene selles võtmes, kui nagu nad kunagi olid, siis jah, sealt edasi on see mudel ainult ilusamaks ja paremaks läinud. So next up in Street A, Top 32, two Ford Mustangs, Tõnu Martin Ots with the black one and Illimar Suvari with the yellow one. And from here we'll